Dans un petit village côtier, vivait un jeune pêcheur nommé Samba. Connu pour sa bravoure et sa curiosité, il aimait explorer les eaux profondes au-delà des récifs où peu osait aller. Les anciens racontaient des histoires sur des créatures mystérieuses vivant dans ces eaux, les sirènes, mi-femmes, mi-poissons, capables d'apporter bénédiction ou malédiction. Un jour, alors que le ciel était limpide et la mer calme, Samba s'aventura plus loin qu'il ne l'avait jamais fait. Après des heures de pêche infructueuse, il jeta une dernière fois son filet, espérant ramener quelque chose d'exceptionnel. Lorsqu'il le remonta, il sentit un poids inhabituel. En dénouant le filet, il découvrit une sirène. Elle était magnifique, avec des écailles scintillant comme des diamants sous le soleil, une longue chevelure dorée, et des yeux qui semblaient contenir les secrets de l'océan. La sirène le regarda avec un mélange de peur et de curiosité avant de parler dans une voix douce mais puissante. « Libère-moi, pêcheur, et je t'accorderai un souhait. » Samba, bien que fasciné, hésita. Il savait que les sirènes pouvaient être aussi dangereuses que magnifiques. Mais l'idée d'un souhait qui pourrait changer sa vie et celle de son village était irrésistible. « Et si je te garde ?» demanda-t-il avec prudence. La sirène sourit tristement. « Si tu me retiens, l'océan ne te pardonnera pas. Mais si tu me libères, je te récompenserai au-delà de tes espérances. » Après un moment de réflexion, Samba, avec un mélange de méfiance et de foi, libéra la sirène. Elle plongea dans les eaux profondes, laissant derrière elle une traînée lumineuse. Samba crut d'abord qu'elle l'avait trompé, mais alors qu'il rentrait au village, il trouva ses filets remplis de poissons. Pendant des semaines, la mer sembla bénir ses efforts. Un soir, alors qu'il se reposait près de la plage, la sirène réapparut. « Tu as fait preuve de sagesse et de bonté, pêcheur. Je te donne non seulement la prospérité, mais aussi une leçon, l'équilibre entre l'homme et l'océan doit être respecté. » Elle tendit un coquillage brillant, disant qu'il contiendrait toujours l'écho de sa voix. Dès lors, Samba devint non seulement un pêcheur prospère, mais aussi un protecteur des eaux, enseignant au village l'importance de respecter l'océan et ses mystères. Cette histoire rappelle que les plus grands trésors viennent souvent du respect et de l'équilibre avec la nature, plutôt que de la domination ou de la cupidité.